I say you go collect. Jesus! Something wey bad for this. Hey, my man, how far now? I dey. Long time. I dey. Ah, you dey this area? Nah, I dey, I dey, I dey. Ah, you sef don follow come join big men for this area. We dey here tey tey now. Na we get the area now. That means you first me come here. Now, you know say when I pack come now, na like last 2 weeks na I pack come. But I've been here for a while, so since you don come, no wahala. Anyhow, one we go run our things as we used to do. Eh, normal, normal. Alright. I sight you. Correct man, correct. Face show. Na my house be this. Omo. So if you want mass, I fit carry you come around. You go see. May I check? May I check? Omo, your parlor make sense o. Na so we just dey till am dey go. Na our area be this. Omo, ah, you don arrive o. No be small thing. Na so, na so, you know say na so the matter be. Na so. Small small, the business go dey go. Na so. That's why it's good to introduce. How e dey be now? Omo, everywhere good. How your side? Omo, just boy no come board o. Me, I wan Shaolin like this one wey you get, you no carry igbo join body. Me, ah, omo, as I dey like this. Where money dey, na igbo go dey na. How e dey do you? Shey you no understand? Omo, the street dry, I swear. Ah, wey dem dey say baba, say baba, èmi ló kàn, èmi ló kàn, e don come. How far, how far? Omo, ah, I hear wey dey, ah. Omo, you don come, you go tell me say na food you wan come chop for here. No be say you go dey. Because you come see me, you go tell me say na food you wan come chop na. I dey hear the odor. I dey hear the odor na. You know say anytime wey you come here na food. Wait na, forget cartel. Anytime wey you come here na food you wan come chop. Wetin you know before? Ma check. Be like this my sister keep something for here. Ah, I dey hear the odor. Oga, relax. No be say you go chop na pass person wey get food o. Namburo ba shege. How far, oh boy? How the business go dey be now? Chop, but tomorrow I no wan see you for here tomorrow. So you don dey pursue me, abi? That pressure. Wọ́n fẹ́ gbọ́ nǹkan tí mo fẹ́ sọ, but now I got people waiting for my next. Some just dey tell me. I love you. Jazzy. So how far, how about that your sister? Hey, man, there. Hey, this one. Omo, you don tey wey I don see you. How you dey be now? Ah, man, how far na Shaolin o? Omo, Omo, gbe share for that side. Come chop. I know say you never chop since morning. You see am? You say no be only me dey hungry for this country. When I see now, na me dey give una food for Lagos o. Ah. Oh, but easy now. Wetin dey sup, ah? Sit down now. Ah. Come on, I no put am for you again o. Ah, ah. Oh boy, you no go cool down for life. All of us, you know as you dey be o. E dey smoke igbo. Today wey I see for you, which kind business you bring come give us now? Which kind business you even come give us today? I get business wey I suppose go run am o. That you just run carry our everything. Every time this one dey run business, na ashawo quarter now him dey go. So him don go now. Abi, you don go find business now. Omo, this guy don forget him phone o. Which guy be that? See now. Omo, na kapa, better kapa be this o. How you dey bring? Oga, relax na. Na you be the, why you dey do like this now? No miss am. Calm down now, you go calm down. Ah, if you don reach kapa, you go just dey shine face. Oga, forget, no dey open eye for me, no dey open eye for me. Wetin dey worry you? Ah, no be my house, na my area the guy come now. If you come, I go show am the phone. Because of say they don call your zanga now. Oga, comot, leave my house, dey go. Oga, stand up, dey go. I don't want peace. I want problems always. No wahala, my man. My G's dem, how you dey now? Personal person. Omo, you know say me na marketer, I dey get material wey dey down now, wey I wan just sell. So wetin you bring for us today? Wetin you bring come? Wetin you bring come? So, how far now? Make I check am. Ah, this one na correct phone. Make I just, you know as e dey be. This one fine o. This one fine o. Oga, no waste time, no waste time. Ah, ah. Baba, see this phone, see this phone. Omo, see my phone wey I say I dey find. Na you say the phone fine. You don forget. No be your number wey you call that time be this. Ah, ah. Na my phone be this na. Wetin all this one dey talk? Shey na Oga, make I give you money. Kill a lot of people. Why you dey do like this? Okay, how far, how much you wan come sell am? See, who give you this phone? Who give you this phone? Who give you this phone? Na my phone be this wey I say I dey find na. No, no be much reason. No be much reasoning. This, who give you this phone? We don dey find this phone for over 2 hours now. Who give you this phone? Oh, yeah, Bros, na my phone be this. Give me the phone now. Why you dey do like this? Who give you this phone? Who give you this phone? Because this phone like this. Baba, hold this phone. Ma, hold the phone. Hold this phone. So now wetin you wan do now? Because this phone now, Oga, me, I no understand now. Make give me the phone. This phone now, no fit give you. We no fit give you this phone like this. You know who get the phone. Oya, jog am now. I dey tell you say my You want price? You want price? You want price? Which one be say I want price? You know, put this phone for back. Alpha, you go collect. Run o. I say you go collect. You want Something wey bad for this.